Moin, leve Lüüd, ik bün wedder hier un vandaag speel ik wedder LS 2000, nee, nich 2000, LS 15. Un wie ji seht, jetzt bün ik ja endlich in disse Staffel togange kamen an Raps fohren. För Raps is nämlich in'n Moment, dor gifft Masse Geld för. Un dor bün ik jetzt mal so großzügig, dat ik sogor ene von den Arbeitslosen haalt hebb un de jetzt arbeiden laat, helpen laat. Na kumm, giff Gas, bevör he an Enn is. Aver nee, wi köönt ok wachten, bit de dreiht hett, genau. So veel is ja nu nich. Oh, en beten, beten. Dreiht he al? Jo. Na, kumm, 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 kumm. So, fohr ut dat Ding. Ik kaam jetzt. Utfohren. LSO op de Tastatur. Ah. Wenn man de allens seggen mutt. Is dat ok O op de Tastatur? Weet ik jetzt gor nich. Na. Oh, so geiht dat ok. Eenfach rammen, denn haalt de von sülvst an. So, denn hebbt wi de, hebbt wi eenmal fertig. Na, beten torügge. Wo is se los? Also, wi wullt. Jetzt geiht dat dor na den nächsten. So. Hier geiht wieder. Hier geiht wieder. So. Hä? Hier, Junge, dat is Knete, Boorgeld. Ding, ding. Ja, dat is in de Regis in miene Ogen. So, un jetzt köönt wi ok ja foort den, nee. Dormit dat zügig weer nawassen deit, foort den. Wo is denn mien Grubber bleven? Dor. Den foort achteran, jo. Schade, dat ik den vörher wusken hebb. Nu warrt foort verspaart. Hopp, hopp, hopp. Oh, dat, vull, nee, vull tegendrapen. Harr ik nich seggt, ik kunn mit Lenkrad ümgahn? Lett nich na. Oh. So, jetzt maken wi den Hochdruckreiniger noch in Platt un denn passt dat. Un? Hä? Wo hett et? 27 %? Gott, denn geiht hier wieder. Pickup daal. Mien Gott. Is dat doch för wat? Ik worr doch aggressiv. So. Na? Vull? Oh, is vull. Dat is ok ja jüst günstig. Hier, dor ritt he so an hooch, ne? Dat is komisch, an disse Steigung denn. Na, dat kummt jetzt, wiel ik bremst heff. Dat is nu nich fair. So. Wo heff ik denn mit Verdichten hier? 69 %. Un wo vull is de? 27 %. Oh, dor bün ik en beten gau överjaagt. Glööv ik. Egal, bliff hier mal stahn. In Simulator is dat ja nich so eng, ne? In richtigen Leven harr ik jetzt en Anschiff. Also, buten noch mal anfangen. Ja. Wat seggt de Döschkasten? 61, geiht noch. De is ok noch goot. Weiter geht's. Wat bün ik bliede, wenn dat hier foorts vörbi is. Nich dat Opteken, meen ik, dat Spölen, sünnern dat Gras opnehmen hier. Dat hollt ja doch op, ne? Aver dat kann man hier jetzt ja noch nich mit 'n Hölper. Aver dat warrt hopentlich bold anners. Ik wacht ja sehnsüchtig op Courseplay. Wenn dat nich al gifft, ik weet dat jetzt gor nich. Na ja, wenn ji disse Deel seht, kann dat ween, dat et dat al gifft. Dat is ja nu ok al, ik teken jetzt ok al 10 Deel op an Stück. Ik heff mi dat jetzt vörnahmen. Mööglichst veel, denn heff ik mööglichst veel Platz. Un in'n Moment heff ik Bock to spölen. Denn kann man dat ja even gau afrieten hier, de Dele. Un dat löppt ja jüst goot. Ne? He is so goot bi. Un de Maidöscher hett Rohr 89, denn bloots noch mal hier. Na, mal kieken, wat kummt. Ja. Schiete. Kriegt he dat nu? Na kumm. Hoop ja, dat de denn noch opgeiht. En beten rüggwärts. Ja. Ach, wacht, wacht, wacht. Nu wacht doch even, bit ik weg bün. Mann. So, laat mi mal even na den Maihdöscher hen tippen. Nee. Is al foort fertig. Een Deel hebbt wi, glööv ik, noch achtern, oder heff ik achtern al Raps plant? Ik will mal even op I. Dat argert mi ja immer. Oh ja, de 38 is ok gröön, genau, denn köönt wi dat ok foort. Köönt wi dor ok foort wieder maken. Dat mutt doch ok hulen, wenn du den ganzen Dag opsittst un denn, wenn de denn bi Buren so in de Erntetiet dorvon, ja, wann fangen de an, wenn dröög is, üm 10, bit nachts üm, ja, bit nachts üm 10. Wenn man dor 12 Stünnen opsitt un denn nur dat Hulen in de Ohren hett, man mutt doch bekloppt weern, wenn man fertig is. Wat sünd dat denn all so för helle Rillen op den Grund? Oh Gott, ik geev all noch Gas. Ik bün ja, ik mutt hier rünner. Ik laat ja maihen. Also, ji köönt seggen, wat ji wüllt, so ganz gesund is de ganze Opklickneree ok nich. So, dat weer de. Jetzt jaagt wi mal na'n nächsten. Een Deel hebbt wi ja noch. Ja, un wenn ji nu weer fraagt, wat maakt Harm as nächstes oder, oh, Harm, wat is so denn utfreten, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Ik meld mi weer, wenn ik bi Feld 38 is, glööv ik, ankamen bün. Denn, bit denn un winke.